de loft wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Kristal. Bear Boeloe. Ha? Ha? Bear Boeloe. Ha. Ja, mar dat lûd dat ken ik. Jawis, dat kin mar ien wêze. Hoi, Bear Boeloe. Hoi, Sipke. Dat is Sipke. Hy is troch in oar mantsje mei in grien mûtske nei binnen brocht. Ik tocht al datst hjir wiest. Ik seach dy hoale doe't de mist fuort wie, snapst wol? No, it koe net misse. No krije Sipke en Bear Boeloe Moai! elk in berchkristal fan de kening. Ja, echte freonen moatte beleane wurde. It kristal sil dit momint nea ferjitte. It is in bewiis fan freonskip. Dat fine Bear Boeloe en Sipke moai. Ek al begripe se net hielendal wat de kening krekt bedoelt. Ah, wat in moaie stien sis. Goh, hy is hielendal trochskynend. En dochs is it gjin glês. Ja, prachtich hear. We sille der goed op passe. Se sjogge djip yn it kristal. En dan ynienen. Hé? Hé, Sipke, sjoch no! We, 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 no ja, we, we gewoan bûten. Ik sjoch it. Wat frjemd. Se sjogge ferbjustere nei de loft. Wy ha dochs net sliept of sa? Ik bedoel, it wie dochs net in dream? Hoi Sipke, hoi Bear Boeloe. Dêr hast Keakeltsje de hin. Wat ha jim dêr? It liket wol berchkristal. No ja. Miskien wol. Ja. Ja. Stammerje Sipke en Bear Boeloe no. Och ja, soks is fêst nep. Neimakke. Echt is net te beteljen, hé? De measten net foar jim. Fansels hawwe Hendrikus en ik in moai stikje op 'e skoarstienmantel. Lytser as dat fan jim, mar ja, dat fan jim is gewoan glêswurk, dat sjochst fuort. Sneu rinne Bear Boeloe en Sipke no elk mar op hûs oan. No, no, hoi hé. Ik sjoch dy moarn wol wer. Ja, lekker koese dalik. Mar letter, as Bear Boeloe op bêd leit en syn moaie kristal sjocht, dan wit er it wer. It wie gjin dream. Nee hear, want de berchkening hat sels tsjin ús sein dat we it nea ferjitte meie. De stien is echt. De mantsjes en de berchkening wiene echt. En Sipke is myn echte freon. Ah, lekker sliepe.